Kei te tino whai mana te iwi Māori i roto i ngā mahi whakatipu ngahere i Aotearoa nei. He maha ngā rōpū Māori kua uru ki ngā mahi whakatipu ngahere, me te aha, nō rātou te whenua e tupu ake nei aua ngahere, ehara hoki rātou i te kaimahi ngahere noiho nei i ēnei rā nei. Hei tērā marama tū ai te hui nui e pā ana ki ngā ngahere me te whakatipu rākau i Aotearoa nei, ā, tērā tētahi ngahere kei Rotoiti e whakatata atu ana ki te wā poroporo. Ko ngā rōpū me ngā kamupene Māori kua whakangao i te mahi whakatipu rākau, kātahi anō kai te kite i ngā hua. Ā, kua teitei ngā, ngā rākau rā, ā, tarau ake nei, ā, nā, ā te tau e heke mai nei, kua, ko te tapahia katoatia e mātou ngā, ngā rākau, hei, hei Hai painga mō te iwi. Kō atu i te 20 tau ki muri i whakatipu rākau te rōpū o Rotoiti 3v3. Te whakaaro, whakaaro nui kia, kia riro mai he tūranga waewae. He tūranga waewae kia, kia whai mana ai ki te whenua. Ko te hiahia a ētahi o ngā rōpū Māori pērā i tērā i Rotoiti, kia riro mā rātou anō ō rātou whenua me ō rātou ngahere e whakapakari. Hai tērā tau ka whakawhiwhia ngā uri ki ētahi pūtea mai te ngahere o te Rotoiti. He tuatahitanga tērā mō ngā uri. Ko te pūtea te tīmatanga, kō atu i te 5 miriona tāra te wāriu, I tū atu i tērā ko te oranga mahi mā te Māori. Ka tuaringia ngā rākau nīnā, nā, kua whakatupungia anō ki te rākau, ki te paina. Ā, koirā nē, he, he, he whenua tērā, ka mau tonu tōna wāriu mō te āke tonu atu. Hei te Poutū-te-rangi te hui ngahere nui o Aotearoa ki Tāmaki Makaurau. Ngāhuia Wade, Te Karere.